Bondona bhante. Sadhu. Mui Tishya Mitra hongotte bhante. Bhante ni bhante oi mor roomot kichu puja bire agede mole jara indi oyon. Tarar puja bire bekkun mane songho sompotti hisebe dohol gore. Dohol gotton. Hari loi. Toi mui puja bire ani parim na no parim bhante? Tui. Hudun iye de? Mui to haspatalot thang de Tishya Mitra bhante. Te hudu ani di hotte? Mane mor roomot jinis pati bole je tara siddhanto loye de je siyun jara sindi bhikkhu oyon tara mane siyun mane bek songho sompotti hisebe gonno oi jebogoi. Ha, sini hudu asa roomot? Ode bhante. Te sini kine hi guribar hotte? Mane tara ho siddhanto loyon de bole, mane siyen bekkun bair guri dibak, tara nejebakkoi. Dohol gotton ai. Bhikkhu songho. Sedikke ai. Hi, hi, sini? Na, mui mor jinissun pebong na na pebong, siyen ekkan phone guri dibon de. Ho jinissan mane? Mane mui to siyen roomot rakhi ecchi ai. Mui ekku mui ekku Kadasuri agi bhante. Accha, tuiyo hi bhante oi ecche nahi? Ode bhante. Nuo gurinei? Ode bhante. O, hi nang oye? Je agor name thui di bhante. Agor ama age. Sen, sen hene abo. Do lingo poriborton no ole to iya, probojja siddho no obo. Mui do somono ini ya oi bhante. No obo sen no ole, no hebe. Na siyen aisu nam, aisu iya thik iya gori no de to. Namman aisu siddhanto no oi ene. Age somono nam di oi di bhante. Nam no bodole bodole. Jiyan age siyan nam. Siyan no hebe, siyan no ole, ei songho jiyan siddhanto gocchon. Jar nam jiyan age te siyan guri debe. Mui to mane gengoro somossa no guri oye di. Bhante to mui to gengoro somossa harone notun guri oye di. Se ami to hono beda bed loi no. Ami to hono beda bed to no mui mor. Bhante to seni age. Tomare seni age. Tara do bhikkhu songho ei siddhanto gotton do, nejaton do, siyen do mana guribo do. Ekko room-ot bar guri dedon. Na, mui to ejem goi, mane jinis potro mor beboharjo kichu tuktak jinis age, mor beboharjo jinis age. Hono ibe to bair guri der. Siyen mui hoi no parim, iya bhikkhu songho gune jiyan siddhanto gotton siyan tara. Na, siyen bhante siddhanto na, nahi na tara siddhanto na iyen? Songho siddhanto. Bhante. Ego taile mor jinisun ani no parim, bhante? Ta tara jekke hodon no paribe do. Accha, thik age, bhante. Accha, do nili jiyot senne ole. Na, nili te no jai, bhante, mui to Bono Bhantere sai agong, Buddhore sai agong, ei Bono Bhantere Proggalongkar Bhantere sai agong. Bono Bhantere hi hotte Proggalongkar, hi hotte, iya Proggalongkare Bono Bhante dano sitto no hotte. Ta siddhanto jiyan diye tui siyan manotte. No mano hinna noi tui. Na, mui to bhante ei binoy, mui to probojjare mane gurutto dinei agi, binoyre gurutto dinei agi. E siyen te mui to, o mui aro notun guri oyong. Mui to hojje guribatte no ejong, hotoba iya guribatte no ejong. Mui to dete hojje no or iyan, dibet no or, bang no or, bang otto to hojje. Mui to bak guribatte no sang bhante, mor to oi ekkan. No sele hitte oi ucche di. Hi iya, Indragupta dangor nahi Proggalongkar dangor? Mui to bhante Indragupta bhante hodai no sunong, binoy dage se hisabe oyong de. Binoy noi. Hi binoy, binoy, binoy bujon ni? Bono Bhante osoroddha gorotte siyan binoy. Na, mui to Bono Bhantere osoroddha no gorong bhante. Osoroddha mane, je ngo osuddho oye mane Bono Bhante siyan osoroddha gorana. Mui to bhante, Bono bhante to hono sedikke guri hoyon do sedikke. Binoy to bhante, ami to Bono bhante to sunni. Binoy nang didi, Debodotto hudu di hora. Debodotto obosta hi Binoy, Binoy gurinei. Binoy loi do norgot pore udi. Bhante. Hi Binoy bujotte tumi? O ma re ma. Bono bhantere heyo protiponno osroddha iya manhani gurinei tumi aro iya Binoy dari holotte. Eh? Na, mui to bhante ekka sondeho agong. Honna sibe Puruna bongso, hey. Puruna bongso honna sibe? Indro Gupta sibe honna? Ibe ebar ho. Hey. Mui to bhante iya bhikkhu jehetu truti oi ase, mui bhikkhu poripurnota lab guribatte pabujje loyong bhante. Truti noi. Tor monor truti siyan. Ogyan siyan. Bono bhantere porihani guri guri, sonman nosto guri guri tumi aro iya Binoy dari holotte, o. Oi, no marik. Te bondona bhante.